pertama kali buka skrup yang di sini sampai bisa diambil. Langkah kedua, buka kipas ini yang ada di depan, putar ke kanan. Lepas, kipasnya dilepas. Terus yang di dalam ini bisa diputar juga ke kanan, putar ke kiri sampai lepas. Terus ini baut yang ini dilepas, yang jumlahnya 3. Terus yang ini melepasnya ditekan ke samping dulu, baru didorong ke dalam. Terus baut ini yang 4 ini juga harus dilepas.
Kalau udah bautnya dibuka, ini ditarik ke belakang. Nah ini yang sering berbunyi kik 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 kik, sama yang kalau putarannya seret di sini pakai diolesi nama Vaseline. Vaseline-nya padanya ini. Sini sedikit aja diratakan, diputar semuanya. Sambil diputar sedikit biar merata. Nih kekencangannya ya harus sama, misalnya sini sama tinggal sini. Ini juga dipasang seperti tadi. Nggak bisa bunyi lagi. Setelah semuanya selesai, kembalikan lagi tutupnya.
tapi juga dulu. Tidak ada lagi selama ini kan apa kan sebagai musibah kejadian benar-benar luar biasa. Nih. Jadi itu intinya kenapa tidak segera polisi ya. Jadi Puan sudah membawa ucapan diterima oleh ibunya. Jadi pada awalnya berusaha menerima walaupun ada ketidakpahaman dari awal, sudah terjadi perdebatan. Dan di situ pun memang ibunya pada hari itu ada suatu surat kesepakatan seperti ya membuat surat terbuka kepada Ponpes bahwa meminta agar dilakukan proses hukum. Jadi kalau di